kembali lagi di channel aku. Di video kali ini aku bakal ada geruduk. Hari ini aku bakalan bikin reaction challenge, dan lebih tepatnya adalah try not to sing. Lucu banget. Ih, kok gemesin banget sih? Lucu banget. Jadi tantangannya selama menonton video ini nggak boleh senyum. Dan juga nggak boleh ngomong, ih gemesin banget, ih lucu banget. Terus kayak ada nada, kayak gitu. Jadi isi video ini adalah hewan peliharaan yang sangat amat lucu. Dan salah satunya ini adalah hewan peliharaan yang aku suka banget. Dan ini menurut aku ini agak susah sih. Karena sering banget aku ngeliat hewan yang lucu, aku selalu bilang, ih lucu banget, ih gemesin banget. Dan ini tantangannya, jadi aku harus mencoba untuk tidak bilang itu semua. Oke, langsung aja kita mulai ke videonya. Oke, langsung aja kita tonton videonya. Kok ada suara bayi? Udah berasa kayak mau dipeluk. Lucu sih. Itu bulu kamu kenapa? Kok kusut sih? Pasti baru bangun tidur. Mau kemana? Nggak boleh senyum, ya ampun. Lucu banget yang coklat sama putih nih. Sumpah ya, coklat putih lucu banget. Ya ampun. Mungil banget, lucu. Aku pernah nih megang bayi kucing sekecil ini, tapi nggak megang yang seutuhnya sih, paling megang palanya doang. Soalnya masih takut kayak megang kecil banget kayak gini, tapi lucu. Ih ya Allah, keceplosan. Jangan kesini. Lucu banget, sumpah. Oh my god. Ya ampun. Dia malah pelukan lagi. Jangan bikin tambah lucu deh. Gak lucu tahu. Ngapain? Senengnya ya. Kalau ngeliat kucing lagi mainan sama kakaknya atau adiknya gitu. Akrab banget gitu ya. Ya ampun. Gak makin gemes deh.
Ini boneka hidup ini. Ini kucingnya baru lahir nih. Loh. Kok didudukin? Ih, kenapa sih tingkahnya begitu begitu Nah, untung nggak keceplosan. Tukang bakso lagi. Pinjem bolanya dong. Bolanya pinjem. Nggak boleh. Pelit amat. Lucu banget. Mukanya nggak usah dilucu-lucuin kali. Ya Allah, masih kecil banget. Oke, udah habis. Ini apaan ini? Oke, itu dia adalah videonya yang sangat amat menggemaskan. Yang tadi aku bilang, kalau orang udah cinta sama kucing, itu bakalan susah banget. Apalagi kalau cuma buat nge-reaction. Kucing yang kecil, imut banget kayak gitu, susah untuk tidak bilang, ih gemes banget, ih lucu banget. Ya pokoknya gitu. Oke, segini aja dulu video kali ini. Dan jangan lupa untuk klik tombol like, klik tombol subscribe di bawah. Dan jangan lupa untuk komen dan share ke seluruh media sosial yang kalian punya. Ditunggu di video selanjutnya.